мӗншӗн чарӑнманнине тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей пенсионерӗсен союзӗн регионти уйрӑмӗ йӗркеленнӗренпе кӗҫех чӗрӗк ӗмӗр ҫитет. Районсемпе хуласенче паян пенсионерсен 26 пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Вӗсем пурте Етӗрне тӑрӑхӗнче тӗл пулчӗҫ. Ӗҫпе те, пултарулӑхпа та ҫамрӑксенчен пӗрре те кая юлман ветерансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Сӑкӑт ялӗнчи Федор Артамонов ӗҫӗсем тӳрех куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Ӗлӗкхи ял пурнӑҫӗ, тырӑ вырни, вӑрҫӑ ҫулӗсем. Мӗн кӑна сӑнарланман вӗсенче. Ҫакна пӗтӗмпех йывӑҫран касса тунӑ. Ун пек пултаруллисем тата та пур. Йывӑҫран хуҫса явнӑ карҫинкка, тӗрлӗ сӑрӑпа илемлетнӗ ӳкерчӗксем, хушпу-тухья. Раҫҫейри пенсионерсен пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри пайташӗсем тем тума та ӑста. Аслӑ ӑрурисен пӗрлешӗвӗ йӗркеленсе кайнине паллӑ тума вӗсем Етӗрнене пухӑнчӗҫ. Культура керменӗнче хӑйсем юрра-ташша маҫтӑр пулнине кӑтартса пачӗҫ. Акӑ, Красноармейски тӑрӑхӗнчи Трак ен халӑх фольклор ушкӑнӗ сцена ҫине тухнӑранпа 27 ҫул ҫитнӗ. Вӗсем республикӑри халӑха ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнчи ҫынсене те авалхи юрӑсемпе савӑнтараҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхне вӗсем 17-ӗн ҫитнӗ. Пирӗн тӗллев халӑх юрри-кӗввине халӑх хушшинче сарасси. Ҫамрӑкки юрлать-и, ватти юрлать-и, эпир вӗсемпе ҫыхӑнатпӑр, вӗсемпе ҫырса илетпӗр, хамӑр вара сцена ҫине тухатпӑр. Паллах, ку питӗ ҫӑмӑл ӗҫ мар. Мӗн тесен пирӗн килти ӗҫне те ӗҫлемелле. Но пирӗн тӗллев, пирӗн чӑвашлӑха, халӑхлӑха, ҫамрӑклӑха, ватлӑха манса эпир халӑх йышне тухни питӗ вырӑнлӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те общество ӗҫӗсене хутшӑнни хӑех пысӑк хака тивӗҫ. Чи-чи пултаруллисем парнесемпе хисеп хучӗсене, вӑрҫӑ ветеранӗсем юбилей медалӗсене тивӗҫрӗҫ. Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, чӗрӗк ӗмӗрте ку пӗрлешӗве 150 000 ҫын кӗнӗ. Вӗсем регионти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парассинчен те пӑрӑнмаҫҫӗ вӗсем. Малашлӑх пирки район ертӳҫисем мӗн шухӑшлани те кӑсӑклантарчӗ республика ертӳҫине. Раҫҫейре кӑҫал иккӗмӗш хут историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс ирттерчӗҫ. Унта Етӗрне 10 000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче палӑрчӗ. Ӑрусене ҫыхӑнтаракан ӗҫе пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Етӗрнесен ҫав нухратпа хулари тӗп урама йӗркене кӗртмелле. Ҫухрӑма тӑсӑлакан Комсомольски урамӗ Ҫӗнтерӳ лапамӗнчен пуҫласа Сӑр ҫыранӗ хӗррине тухичченех ҫӗнелмелле. Ӗҫе ҫитес ҫул пуҫӑнаҫҫӗ. Етӗрнере картишсене хӑтлӑх кӗртессипе те тӑрӑшаҫҫӗ. Утма ҫулсем тунӑ, саксем вырнаҫтарнӑ, хунарсем ҫутаҫҫӗ. Ял-хула сӑн-сӑпатне илемлетессипе нумай район тӑрӑшать. Вӑл харпӑр хӑй районӗнчи депутатсем ҫирӗплетнӗ программӑпа пурнӑҫланать. Анчах та ӑна кашниех тивӗҫлӗ пурнӑҫламасть иккен. Ҫав программӑсем тӑрӑх кашни ҫул эпир тӗрлӗ тӗслӗ ӗҫсем туса ирттеретпӗр. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче ӗҫсем кал-калтарах пыраҫҫӗ, хӑш-пӗр муниципалитетсенче программине хӑйсем йышӑннине йӗркеллӗ пурнӑҫламаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир тӑтӑшах тухса ҫӳретпӗр, тӗрӗслетпӗр. 2020-мӗш, 21-мӗш, 22-мӗш ҫулсем валли бюджета эпир уже укҫа пӑхса хӑвартӑмӑр. Ҫак программӑсем тӑрӑх кашни муниципалитетӑн хӑйсен резервсене усӑ курса, укҫа-тенкӗ тупса пирӗнпе пӗрле тата хытӑрах ӗҫлемелле теҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн хуласенче пурӑнакансем, районный центрта пурӑнакансем, тӗрлӗ тӗслӗ ялсенче пурӑнакан ҫынсем тата лайӑхрах пурӑнасшӑн, тата хитререх, илемлӗрех пурнӑҫпа пурӑнасшӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн влаҫ органӗсен ҫак ӗҫсемпе яланах яваплӑха туйса ӗҫлесе пымалла, ҫынсем валли лайӑх условисем туса пымалла. Етӗрнесен ку енпе чӑрмав ҫук. Ҫитес ҫул кунта хоккейла вылямалли лапам, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме тренажерсем пулӗҫ. Пӗчӗккисен ыйтӑвне шута илсе выляв комплексӗ те пулмалла. Етӗрнесем кӑҫалхи тепӗр ҫитӗнӗвӗ – шкул ачисен иккӗмӗш сменине пӗтерни. Ҫулла кунта ҫӗнӗ шкул уҫнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫулсенче ҫак савӑнӑҫ республикӑри пур районпа хулана та ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.